асқы салдана бүдіріліп барған үсқадылық үкі подъездің дұра орнықша Октябрьская орамады. Аны ярстырой піргіс бүдіріген. Мында пір үкі үз комнаталы квартиралар. Бұдыраның баста қылышардығы темді. Аны начал алынанды шұттағы жыларға беребізіге чараттылар. Үкінші жардығы 2016 жылында тұштасқа келділер. Мында оларға көп қадылық, шерді шүктер оңдайлау туралар бершелер. Еңіздерілі шеткін туралардың кізілеріне көзірі программының асқыз алының ұстақ баста оға түзімнің тұзаланша. Аскизге селсовет кізілерге болсем атып, олар қоми туралдар жүштепшілер, ергі туралдарды аның артты біз оларға пулсепс. Біз ол квартиралы першепс қаде программа қостыры. Ол переселение из ветхого аварийного жилья. Бұл программа қостыра асқыс алды 100 шебірге миллион салқовы ақша, көп қадылық база шерді тұролар бүдірілкшелер. На квартиралар алған кізілерінің көңілері көдерлік. Олар шетікпен сақыпшалар, қайдық болар нашықтары. Күрестеріне шетікше асқыс алды шебінің базы Марина Анжиганова. Тұры әзеген азып, кейбір қостыра қосқа жақты бұрын кершелер. Нашықта жылылар санында 15 жастығы Пелагея Борисовна Талмашова. Но уштымақ дей. Без привычки уштымақ. Средний нравится. Прайзылы теке берген квартираларға толдырызна жөпсіні менжелер. Хайзылары комнаталар пасқалы бүдіріл парғанын ақын менжа. Шеке бізі өршілік. Асқыз алды, натуралыздар көздері мұныңна тоқтадыл бас. Декабрь айды нажил нажилға шитыры 6 кезде на квартира берілер. Ол квартира шерді бүтірілші. Уже прай уже бүтіріліп бергендер. Нашыл алында бошықтық жыларға оға маңат саяқ еділді. Сағым квартиралдар шартқы суғы жоғыл. Анзы соның болар. Пүйін көгінді қажан прай жерді ақшадың сейдік, мұндық тоғыс апарыл шытқаны мақтығылық. Орындағы үлгі шоныңа сақ сырыпша, полызарға қарасша.